Witam serdecznie, nazywam się Aleksandra Gołąbek. Znajdujemy się w sklepie i Muzeum Galeria Kaszubski Róg, którą zapoczątkował mój dziadek Rudolf Kręcki, znany twórca ludowy. Jego pasją głównie było tworzenie tabakierek z rogu bydlęcego oraz innych przedmiotów. Po jego śmierci wraz z mężem, uczniem mistrza Rudolfa Kręckiego, zdecydowaliśmy się dalej kontynuować to, co zapoczątkował. Dlatego otworzyliśmy sklep, gdzie sprzedajemy jego wyroby, ale nie tylko. W ofercie mamy również wszelkiego rodzaju pamiątki z Kaszub oraz lokalne wyroby rękodzielnicze związane z Kaszubami. Jest tego sporo, myślę, że każdy znajdzie dla siebie coś odpowiedniego. No i oczywiście jest jeszcze muzeum, w którym znajduje się bogaty zbiór dzieł sztuki mojego dziadka Rudolfa Kręckiego i jego brata Kazimierza. Zapraszamy do naszej galerii, w której można obejrzeć niepowtarzalne przedmioty, jak na przykład bliźniaczą tabakierę stworzoną przez dziadka dla papieża Jana Pawła II. Jesteśmy otwarci 6 dni w tygodniu. Do uzdrzenia!